Karbi Anglong along krongphli atovar keselam bom atum asai kecheklem kachiridet ajok inut Karbi oso apran kedam nang. Sot Riso arong along than Rongker karkli mesen pen kepachun pon. Vosaru Rongpi arong along Mirsing Rongphar ahem chojun choardi pon mesen pen kepachun pon. LP School along kacharli bom klimsomar atum arta ningkan 4 ningkan 5 atum anbangke sungdetji phodetji pu alanglitum kematha ajakong avelang. Lapuson chinilor sitame Karbi Anglong along tovar krongphli keselam bom atum pen sangti arlong ingchin pen keselam pon akalvar Bukla Police Station keparlo pon Longhit ahavar mate havar kimi Taralangso English LP School angkang along labangso akalvar kibi pon pacharning pacharning ajok Thang niphai 15 arni adap porphai 9 apor malom pen laso school along kacharli bom karlitang Sarbalon Rongpi arta ningkan 7 aphan laso akalvar kibi pacharning ajok kongblong pon bomlo. Karlitang Sarbalon Rongpi, Rustom Rongpi lapen alangli chor mate asarpi Mirbili Teronpi atum sitame asopo aphan lo pacharli thekdun nangji pusi alanglitum hem pen kechotoidunlo. Bonta labangso atovar keselam atum pen kachiridet ajok karlitang Sarbalon Rongpi arta avepin pen apap apun avepin pen labangso pirthe pen che-o pon nangkoklo. Laso aphuthak Karbi Lo Charli Asong Amei aphu Thangsing Timung atum pen sitame tongsekot pen adim aklong an palidunsi labangso atovar keselam bom a-company atum aphan sitame kanghapji aphan sitame puthot pachini pon. This is because of your careless. एक बड़ा कंपनी बना है यहाँ पे, फॉरेन लगा रहा है, आपको ख्याल होना चाहिए। What should be the precaution here? देखो अभी वो भी ऊपर लगा हुआ है, वो भी एक्सीडेंट हो सकता है। हाँ? What you think about now? Can you bring back the life of the small children? हाँ? क्या ठीक है? Phli phli phulong kachonep pen kejui lapen lo kacharli pen labangso pirthe along ning cheparong lapen kejui an sitame kepangchengchit arta an avelang. Lapuson arta ahut apap apun avepin pen apran kedam nangjui aphuthak sitame sodak pen ingsai vek nangji pusi karlitang Sarbalon Rongpi asarpi pen mekkri buphu pen kachiningri pon. Hem pen laso abang school vanglo. School vang pen lapu konglongdun lam to ho. Ke neli ta nangchele ke. Laso abang achethe ta avedetlo lasi. Neli ke lam ta ningje thik un-e. Aso amen ko, aso amen. Aso amen ko. Aso amen. Sarbalon Rongpi. Class ke? Class P2. Arta ke? Ningkan 7. Ante non laso kopi, laso oso non thinanglo lo. Laso apot ke kopisi adai ma aphansi kepipo la non pur dak kebi komat aphansi adai kepipo konat pen lo laso apor ivan ke? Nat pen do van-ik ne, lake dak rong, hala ali keklem atum si van-ik bo. Four lane atum he, latum aphansi ingsai nangpo. School hem ladak ke kebi ai kali mati osomar atum ta kejui lahai. Kodak baji 8 apor. Amat neli ke pu Longhit Dami pura vanglo. Amat osomar atum ladak choibo phrong si thekdun longlo he. Amat pi apotlo ma boma oso dak tilonglo laso culvert kodak pen nangkong longphi. Laso culvert ke la purve non krongpi atum si ladak kapangsong kang. Kapangsong kang ta hala dak bat chunaya. Amat memen kong longdun pilo oso aphan. Lasi oso abang ke apran dam nangjuilo. Lasi laso apran dam nangjui aphuthak abang ke purve atum ta alanglitum aphan compensation abang ke pidun nangpo lapen ke ali Karbi atum ke huni kanti pinaklo apot. Laso huni kanti kapaveji aphan kecham kangthi aphan abang ke bi phak bo kakre kune anta khorcha nangkok. Lasi laso khorcha abang ke la purve atum aphansi adai do pusi alanglitum si rapdun nangpo pusi neli chiningrilo. Lapen ke isi alam abang ke council atum authority atum ta la kesungvek atum aphan abang ke pine akerap pidun asonte mepari pusi neli EM sir aphan, local EM sir aphan chiningrilo. Lapen ke ladak purve atum ladak nangkebi abang ke mesen pen nangbi asonte ba parning vet pen nangbi asonte an osomar ason apran damdedetji apotlo. Oso ke KG 2 lo kapori ke, akitap pen pune ke hala bag pen ya pensi vangbomlo, laso masi pangkong longdunbomlo. Laso kong longdunbom pen kopi chora reng-er jilang bon pulo, osomar atum changthurdunlo. Amat a-oso ke aphurok tang. Lasi neli kachiningri abang ke la non menmen ma ke ili Karbi atum ke odun honi kanti alam pa odun sangrangji apotsi non la kam keklemji pine kapangthir kecham kangthi aphan ta alangli purvi atumsi, la council authority atum pura alangtum non ma tongsekot kapacherapdunji aphansi neli chiningrilo. Lasi oso amen abang ke Sarbilon Rongpi, apo, asarbura amen ke Rostom Rongpi lapen ke asarpi amen abang ke Mirmilin Teronpi. Arong ke? Arong ke Borsing Tisso, ila alanglitum dak nelitum local MAC sar Amarsing Tisso atum aporial lo, arong lo, Borsing Tisso arong so. Alanglitum mane 8 baji apor lo dak school nangkachidunlo oso ke. Ano nang kapurhi bom school amen abang ke? School amen ke dak ke Havarkimi Taralangso LP, English LP school pu. Bangso apul kakong long longpop ke komatne kepaklem lason ma mate koson la kachini? Kali labang ke paklem ke yok ta. Osomar vangbom ho si menmen ma kong longdunpik. Kebat abang batchun la. Batchun, batchun la non ason lo batchun ya. Ante batchun. Non laso apor abang la tongsekot tirik nangpo pu tong puji ma, ma kosonsi pupo? Kimi abang ke isap isi abang ke la karbhat mane laso apor ke ladak bibi det si kimi mane ladak ke school osomar do gehek hek atum mane EM, ME pine high school osomar atum kali dak ke mane ningkan 6, ningkan 7, ningkan 5 osomar atumsi kedo adim apinak apotsi laso abang tongsekot dak pen le terek pon asonte uyan si nelitum maning matha le. Lasi laso karbhat abang dak pen bibi det nangpo. Lasi la non compensation abang ke alanglitum la purvi asor abangsi tongsekot non ma cherapdunsi kapangthirji aphansi duni chiningridunlo. Ansi neli lam thengton. Thangthang niphai 15 arni ankan abang ason thakthaksi penang lethot sitame Arnam Than Chili pen chepame pon nangji pu asai dengponsi Borjan constituency keparlo pon Sor Recho Rongker Committee atum pen chepatirpi ponsi Sor Recho arong angkangpi along kedo-an arat atum pen cherung cherek ponsi penang apharman sitame Than Thili Arnam pen chepame pon nangji pusi Thangthang niphai 15 arni angkangpi apharman Than Rongker karkli asai kedengpon. Karbi aron bari atum chor arkli chor phijo atum pen sitame hako pen sitame lapuson Than Thili chor kibom vangbomsi labangso arong sitame non puthot Than Thili Rongker chakri ponsi puthot Arnam arni pen chepame pon asai kedengponthu. Sor Recho angkangpi along kedo solangdo arat atum an sitame rengdok rengni pen kecho bu chelongverji aphan sitame lapen labangso havar arat atum pen ajat asai le choklem chodam sitame me-et mephun pen kechoklem chodam lapen ahirjume kelongverji aphansi pini labangso volo vosang thok buchir ponlo. Pini labangso thokjir pon along Rongker karkli pon Hemphu Mukrang Rasinja karkli akurusar Kehai Terang, Deopani Than Rongker karkli kurusar Sing Terang, Dhansiri Than Rongker karkli kurusar Soren Terang, Sukhanjan Than Rongker karkli Khonsing Killing, Than karkli akurusar Rajan Engleng, Arnam Arjan Than karkli kurusar Birenjo Rongpi, Hurichan Sarpo karkli akurusar Riso Killing, laso akurusar atum pensi thokjir ponsi sai mesen pen pachun pon. Pini labangso thokjir pon along sitame lapu anat vomur vokan sitame mesen pusi kurusar atum pen pherangke atum aphan than pachini pon. Sor Recho arong asar SGB Anand Killing, Dilip Teron, KLA T chunbang Kehai Terang, chunbang Sor Recho arong committee Sundor Ingti, Vice President Bokajan Municipal Board a Chairman atum pen chenglok penang an manpeng edun ta chetongdunsi labangso Than Thili karkli pon mesen pen pachun pon. Sangti Dipen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Karkli. Lasi nelitum dak Hemphu Mukrang Rasinja pen chenglok than kadokave throksi la-an nelitum dak than abang throk, Hemphu Mukrang Rasinja la le throksi nelitum chesai pon-iklo. Lapen neli ke Hemphu Mukrang Rasinja akurusar iklo. Neli men ke Kehai Terang. Lasi Hemphu abang ke kepar-i, Mukrang abang keparvi, akan keparvi, pen ke Rasinja abang ta akan kepar-i. Lasi neli keklem abang ke la-ansi nanglitum aphan nangli pachini chon kardom. Chenglok Langthe Langpong labangso aputhak nelitum aphan than pachini tha. Kardom. Pini ingdeng 11 Sor Recho Rongker karkli. Lasi aphrang nelitum Hemphu Mukrang Rasinja lapen Deopani Than lapen Dhansiri Than lapen Amreyan Than lapen Sukhanjan Than lapen Hurchan Sarpo, kadokave nelitum than throksi si ponlo. Labangso pini than throksi karkli pen Hemphu Mukrang Rasinja ta mesen, Hemphu avokan par-elep, Mukrang avokan keparvi lapen Rasinja avokan par-ilep lasi. Lasonsi anta pini labangso nelitum ingdeng kre-isi Rongker karkli along vomut vokan mesen. Lap chokuni. Karbi Aron Barim choarkli chophi jo atum pen semi haku pen semi chojun choarkli ponbom asonsi Arnam arni pen chepame ponbom ason thakthak si kedamtang Thangthang niphai krephli arni lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency parlo pon angkang Vosaru Rongpi arong Maising Rongpi ahem sitame chojun choarkli pon. Labangso chojun choarkli pon labangke vophong hini an dotanglo. Lapen ke kurusar bangke thom labangke Maising Rongphar, Kangbura Rongpi, Longsing Rongphar, Borwa Harve Rongphar. Karbi Aron Abarim atum pen semi lapu anat choarkli chophi jo mate chojun ahut sitame alir acham kipi pon, alir alon pen kipi pon pon akenangsot lo putha alanglitum pen pachini ponthu. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta.